Bo ta realisá e ora ku aki nan tin te maken ku maneho, di kon e kos por a bai robes, ku no tin un maneho, no tin e kontakto i tampoko un plan konhuntamente ku gobièrnu pa bo por manehá un sentro kultural. Por ta Daisy tin algu di añadí? Bon, ami ta kere, Meritza, ami lo a bisa laga nos no wak kiko a bai robes of dikon e kosnan a bai robes. Ami ta kere nos tin ku enfoká riba e punto kaminda nos ta aktualmente. Nos ta konstatá ku Rincon ta e úniko bario tradishonal di Boneiru ku no tin su propio sentro di bario. Pasobra mi tin ku bolbe ripití, e edifisio ta edifisio di CCB, Stichting Fundashon CCB, i CCB tabata un sentro kultural ku a pone e edifisio di nan na disposishon di pueblo di Rincon pa por us'é komo un sentro di bario. Pues ami lo a bisa laga nos wak dilanti i laga nos ban traha, hasi máksimo esfuerso, todo por todo duna tur apoyo ku por di forma ku nos por yega na rebibá e fundashon CCB aki na un forma konkreto i bon pa e por funshoná pa e bario òf pa Boneiru kompleto i tambe e bario di Rincon espesialmente den e parti di duna disponibilidat na e bario, na e pueblo pa nan por sigui hasi uso di e edifisio òf parti di e edifisio komo nan sentro di bario. Paso den e e vishon nobo ku nos tin mi ta kere por ta ya TZT nos ta papiando di un edifisio hopi mas grandi kisas ku ya ta tin ta kisas mi sa mi ta papia awoki ha mi ta mi ta pensa por ta asta por haña un pida ku ta spesífiko pa sentro di bario di Rincon. Soña no ta kosta nos nada, anto mi ta kere ta bon pa nos sigui soña, anto soña soñonan grandi, soña soñonan grandi pa nos por logra kosnan grandi pa Boneiru i pa Rincon tambe. E persona di kontakto entre Jude ku ami plania overeengekomen ta Jude, dus Jude Finis ta e persona ku ta hiba òf ku bo por kontaktá pa atendé tur loke ku bo ke atendé, pregunta òf ofresé ayudo. Den tur sentido di palabra por aserká Jude. Jude kisas abo por bisa e modanan, e formanan kon nan por aserká bo? Mi ta kere e manera mas fásil awor aki ta via mi Facebook página. Anto na momento ku si tin algu serio kaminda ku nos ta bai kuminsá parti dokumento e ora nos lo interkambiá email adrès. Pero for e ora aki mi ta kere tur hende por gou manda mi un mensahe via Facebook.